Omwancho omorigereria ekeombe ekio kebwate abarai abasae korwa chingongo ao ao ime y'ense ase erieta United Matiang'i Front kiarure enkwana yabo y'okoorokia komosira omosike Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia oborai bw'ense. Boigo abasae abwo nigo bono bamochirie eserekari ya bono eyio ere abisi ya Kenya Kwanza ase ogotoekerania chiira chiaye chi'amagenderero ase omogusii. Ekeombe ekio nigo boigo giasabire abanainchi bare ase ebiama ao ao gosira eganga ya Fred Matiang'i erio anyare koba kagoikerania ase okoraa ense. Nigo barenge koyakwana iga korwa ase ekaunti ya Nairobi. Intwe ntoigwete nabwate esabari gocha ase gusii yaito. Intwe buna abagusii gose intwe buna ebijana bia bia Matiang'i, twasabire ebiongozi biria biaito twaichete gochora buna babo Simba Arati, babo Japhet na babo Osoro bonsi, na omogavana Nyaribo. Riswali tokobaboria, ee mwatotebetie more ase eserekari ase eng'encho ya ogokama na koreta amagenderero gocha gusii. Inki gekogera mwatwebire mokorete amagenderero ayio onsi pi, akoenda isiko, togocha gotebwa erailway station eye tware koegwa SGR, toroche president nanyeigorete igoro. Inki gekogera totetwe erailway station? Aya naro amaswali tokoboria intwe buna abagusii. Egento kende gia kabere, totari komanya naki, egento kende gia kabere na egia gatato naende na ekia maana mono, twatebigwe mara aange sana cancer center nkorosigwa ere Kisii iga aria, toche toroserigwe airport Suneka iga aria, lakini ebinto ebi bionsi mbianya koba. Eye ne esabari gose na eyagatano epresident agocha, Bono intwe gusii twabeire kera engaki na okoronchi na okoronchi, etotete korora egento ekemo epresident atokorere ase emiaka eyio etato yonsi, atotebie naki nakorire eke, naki ngocha koigora naki, naki nabakoreire inwe buna aba abanto ba gusii. Ntoba kera engaki tokonya gotera erieta eserekari eserekari na gento nkeiyo egotoa. Alafu abanto baria bare gusii na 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 abarai baria baito bare gusii tiga korwania matiang'i, matiang'i tari inwe abarai mwamorangeretie, abanto barangeretie matiang'i Nintwe ebijana, nintwe twachete tokaandamana ekero twaroche ense yaito nkoenda ere ase yachire roche, togatebia Matiang'i kare esiko arenge, oche otokonye. Ase eng'encho Matiang'i na omonto kera omonto amaete igaa. Tore iga iga twensi, aba nabanto ba United Front for Matiang'i. United Front for Matiang'i, it's a group of Kenyan baria bachire amo ase eng'encho babwate ebirengererio ebimo biokomosupport omosike Fred Matiang'i oyotwikire gotenena akorigia ekerogo kioborai bwense. Matiang'i abakenya nabo bamorangeretie gocha ekero barora ense yasarekire, Kenya yasarekire, Kenya yaito yabeire embe, bakarora ng'a ekero arenge ase emeremo ya eserekari nakorete emeremo emiya, bagateba tiga airane gocha bono bamoe amagoro egere anyare koba gakogambera ense. Ekero Matiang'i aigwa okorangeria okwo, agachicha, bono ochire noare naintwe, bono osokire getii, naintwe bono twachire amo, buna Abakenya baria tobwate ebirengererio ebio, twachire korwa chinsemo ao. Abanto igo tore iga iga chikabira chionsi, egere tomosapote naintwe, egere tonyare koba tokomoa amagoro, tomorarerie chikura, egere anyare koba gakonyora chikura, tokonyora obokonyi korwa ase ebisaku binde, egere tonyare koba tokobwatia Matiang'i, anyare koba gakoba epresident y'ense yaito ya Kenya. Sisi kama wana Jubilee and the United Front for Matiang'i group tu, tuko nyuma ya Fred Okengo Matiang'i na party yake ni Jubilee na kuna zile affiliate parties eh, ambazo zina support Jubilee eh, ziko nyuma ya Matiang'i pia. Pensi ya Fred Okengo Matiang'i, tunawakaribisha nyinyi nyote kwa moyo mkunjufu, mtusaidie kwa hii safari hadi tufikishe Fred Okengo Matiang'i State House. Chikura, na intwe noo tore magega, ntwebangete buna arenge egasi, twasomire, ntobwate chimanifesto togochia gokorera abanto. Chipara chirabe, naende buna aba bakwanire, abanto ba Nyamaya ward mwensi pi ase mondigerereti, ebichana bionsi, mobwate chikura, mobe ready, kera omonto amanye ng'a Matiang'i nere togosoyia.